Entonces es difícil mantener un poco ahí el Ojo, ritmo. Es muy complicado. Suena el himno de España. Como escucha alguien pitar bajo. Silencio, por favor. El himno de España sonando, retumbando en el Jean Fouan. Hay que decir, cuando vemos a parte de la afición española, el grupo que se ha desplazado a París para ver en directo el partido, que la gente, Chocas, Axel, se han portado de maravilla.